Oraya gün vermiş. 4 ay sonra. 4 ay Yılbaşına doğru gitmişti. Şubat Ha, ha. ayında gitti. Bir de şu var. Buyur. Önce gidip şeyden alıp buraya naklini yapması lazım İzmir'e. Kimlik olursa çocukları sosyal hizmetlere yerleştiririz veya ev tutulur, sokakta kalacaklar. Şu anda tamam ve çok dernek bu kadar yapamaz. Böyle bir şey hemen karşıma çıktılar. Yani Yaş kaç ablacığım? Şey bulak yapıyor, bulak. Yani seramik, seramikçi değil. Ne kadar Bir de pek de ilgilenmiyor yani. Kocası kadını ilgilenmiyor. dövüyor. Bırakıp git. أكبر واحد شو مواليد قلتي؟ قلت 2008. ايه. وهالة؟ هالة ايه، وجينا تهريب لهون يعني أجا بركت باسكندرون تقريبا سنتين كمان مثل هلا خلص الايجار معنا. انا ضيعتهم ضياع يعني، مثل هلا هاي شنطاي ضاعت وضاع الهويات فيها. إيه، وكل ما بدي اجيبهم ما عم بيعطوني اياهم. طيب ليش، شو عم لأنه يعني محرومين من كل شيء، يعني وين ما بتروح مثلا بدك تسجل، بدك تعمل، بدنا هوية، بدنا فلان شغلة، الولد إذا بيموت ما معه هوية، مستشفى ما بصير يدخل. أبوك؟ إنه يعني بس ناخذ بيت وألم أولادي وأرجع برك أنا وياه. İşte diyor mesela, işte evim olsun. Ama ben kendime ait bir ev olsun diyor. Çocuklarımı alayım yanıma diyor, kucağıma. Böyle sakin bir hayat geçirelim diyor. Bu ne? لا، بالمخيم عم. Ne? Yok, denememiş. Yatış çantayı. اسكندرون. İskenderun'da. İskenderun. Ben onu oradan söyleyemeyeceğim. Tamam. Yani.